Halo Sobat Kemudi. Oke, di depan gue sekarang sudah ada Honda Civic RS Hybrid. Yes, Honda Civic RS Hybrid ini kemungkinan akan dibanderol di Bandung. Untuk OTR Bandung dia di 700-an lebih ya. Tapi 700 jutanya mungkin kecil banget, antara 705 juta atau 710 juta. Paling kisaran sih di angka segitu, mudah-mudahan. Karena OTR Jakartanya ini mobil di angka 699 juta. Ya, di bawah 700 juta, kurang sedikit ya. Oke, jadi mobil ini tuh revolusioner karena dia menggunakan mesin yang baru. Mesin yang sama dengan Honda CR-V Hybrid. Otomatis mobil ini akan jauh lebih hemat ketimbang yang non hybrid karena dia ada baterainya juga. Mobil ini berkapasitas mesin 2000 cc dan dengan mesin tersebut mobil ini bisa menghasilkan tenaga di 139 HP dan torsinya dia di 182 Nm. Itu untuk mesin konvensionalnya saja, dan untuk mesin listriknya mobil ini bisa mengeluarkan tenaga sampai 181 HP dan torsinya yang nggak main-main di 315 Nm. Oke, jadi bagaimana menurut kalian? Dengan harga 699 atau 700 juta kita bisa dapat mobil seperti ini? Silahkan komentar.